Mulla on hea meel jakada oma uurimuste tulemusi, millest ei ole veel kirjutatud artiklit. Ja viimased küsimused ja testitulemused tulid alles sellel kevadel. Ja ma küsisin laste käest, õigemini noorte käest, 15-16 õpilased, et mida nad arvavad oma uudsete ja huvitavate ideede väljapakkumisest koolis enda arvates, õpetajate arvates ja kaasõpilaste arvates ja mida nad arvavad seda samas sõprade ringis enda ja sõprade arvates. Ja teine pool, ma näitan teile ka loovamõtlemise testi tulemusi. Ma olen kasutanud läbi aastakümnete Torrance loovamõtlemise testi Eesti laste loovamõtlemise mõõtmiseks ja võrdlevalt viimase 20 aasta tulemustest väike pilt teile. Ja kolmas pool, et ma panin siis kokku need loovamõtlemise testi tulemused ja need samad õpilaste arvamused, et mida nemad arvavad oma loovuse või uudsete ja huvitavate ideede väljapakkumisest sõprade ringis ja koolikeskkonnas. Ja siin veidikene ka definitsioonidest, et loovuse definitsioon on nüüd läbi aastate veidikene muutunud, et 70. aastatel öeldi, et loovus on isiksuse omaduste kogum, mis annab uudseid, mis võimaldab välja pakkuda uudseid ebatavalisi lahendusi. Ja siis on 90. ja viimased 10 aastat on ka alustatud loovusdefinitsiooni, et vaimne ja sotsiaalne protsess, kuid läbi kõigi nende definitsioonide jookseb ikkagi üks tingimus, et see uudne tulemus peab olema teistele arusaadav, mõistetav, ta peab olema sotsiaalselt vastuvõetav, ta ei tohiks kuidagi kahjustada inimkonda, meie elukeskkonda. Ja nüüd viimane määratlus, mis on meie raamatukogus, Tallinna Ülikooli raamatukogus, minu meelest kõige uuemast loovuse raamatust on siis jagatud loovuse määratlus kahte, individuaalne ja sotsiaalkultuuriline. Ja teisalt selle individuaalse poole võiks siis veel nelja loovuse käsitluse järele jagada nõnda nimetatud õpiloovuseks, et see, kuidas me õppimise käigus järsku avastame, et ma ei ole midagi varem niimoodi mõelnud, niimoodi teinud, see on mulle uus. Või siis oma igapäevastes tegemistes, toimetamistes, et ma ei ole varem seda koduteed valinud või ma ei ole varem sellisel viisil oma pilte sorteerinud oma albumis või arvutis. Ja teine pool siis nõnda nimetatud sotsiaalkultuuriline loovus. Et see on juba siis asjatundjate antud valdkonna eriala inimeste arvamus hinnang sellele, kas minu uudne lahendus on siis vastuvõetav, arusaadav, seostub selle valdkonnaga ja nii edasi. Ja muidugi siin tuleb see paradoks, et kui see tulemus on liiga uudne, ekspertidele asjatundmatutele liiga keeruline arusaamatu, siis paraku see uudne tulemus jääb ootama järgmisi aegu. Ja kuna ma loovat mõtlemist oma uurimustes olen mõõtnud, et siis ka loova mõtlemise määratlus, et uudne seos, mis on ikkagi vormistatud sellisel viisil, et teised inimesed saaksid sellest aru, mida ma tahan öelda, mida ma olen leidnud, mis on minu arvates kas või teistmoodi, aga et oleks teistele arusaadaval viisil vormistatud, sõnastatud. Ja enesehinnang oma loovatele võimetele ja oskustele, et seda ka teisisõnu uurimustes, erinevates uurimustes võiks siis eesti keelde nimetada loovaks enesetõhususeks. Et mida mina arvan enda uudsete ideede lahenduste väljapakkumisest, kuivõrd originaalne ma olen. Ja minu uurimus 250 õpilast, 15-17 aastased ja 7 erinevast koolist Eestimaalt, nii et Tallinn, Harjumaa, Kesk-Eesti ja ka Lõuna-Eesti üks kool, et üle Eesti valime. Ja kaks mõõtmisvahendit, et läbi aastakümnete siis Torrance loovamõtlemise test, mis on 1974. aastal
siis avaldatud, et põhiliselt ma olen seda testi kasutanud, kuigi ka on uuemaid versioone, aga et võrrelda just läbi aastakümnete, siis ma olen jäänud selle juurde. Ja mõõdab siis 4 loovamõtlemise komponenti ja ma olen põhiliselt kasutanud 3, siis mõtete voolavus, oskus kasutada seda informatsiooni, teadmisi, mida ma olen õppinud, kogenud hästi kiiresti ja selle alusel siis luua erinevaid seoseid assotsiatsiooni olemasoleva probleemiga või ülesandega. Mõtlemise originaalsus, uute ebatavaliste lahenduste väljapakkumine ja mõtlemise paindlikkus, oskus siis kiiresti kõndida ühest ainevaldkonnast teise, ühendada erinevaid teadmisi, erinevaid valdkondi. Ja oma loovuse hindamiseks või oma loovuse avaldumise hindamiseks ma kasutasin 2 küsimust või 2 väidete, et kuulun nende hulka, kes enda klassikaaslaste ja õpetajate arvates mõndagi uut ja huvitavat väljapakkuvad koolis ja kes sõprade ringis mõndagi uut ja huvitavat väljapakkuvad. Ja see oli 4 vastusevarianti. Ja sain siis niisugused tulemused, et koolis pakun uut välja enda arvates. Jah, kindlasti, seda küll, 11% vastajatest ja klassikaaslaste ja õpetajate arvates näete veelgi vähem, et tegin siia ka hüüumärgid juurde. Sõprade ringis ei ole asi üldse nii hull. Aga teisalt näete ka see keskmine vastuse variant, et mõningal määral enda arvates on üsna kõrge, aga need 2 tulpa siin, et 1/4 õpilastest arvab, et mõningal määral ja 10% ja veelgi vähem, et jah, seda küll, et see nagu paneb veidi mõtlema, et kuidas siis nii. Ilmselt vajab ka see minu küsimustik täiustamist ja muutmist või laiendamist, aga praegu siis sellised tulemused. Ja teine asi nüüd, Torrance loova mõtlemise testi tulemused, et näete, siin on aasta 90, lillaga 92, 93 ja mõtlemise originaalsus just on rohkem muutunud, et ehk siis oskus tõesti välja pakkuda originaalseid, uudseid, ebatavalisi lahendusi, ehk testi tulemuste skoorimisel ta jaotub lihtsalt puhtalt protsent jaotuse alusele, et alla 5%-lise esinemissagedusega vastused hakkavad siis saama mõtlemise originaalsuse eest vastavalt punkte. Ja see vahemik siin siis 10 aastat 92 kuni 2000 on mõtlemise originaalsus märgatavalt tõusnud. Need on keskmised toorpunktid, skaalad on erinevad, sellepärast ka need tipud on praegu siin erinevad, et 3 parameetri skaalad on erinevad. No, ma ise olen mõelnud, et miks see vahe nii suur tuleb siit, et 32 ja 36 toorpunktid, et see on ikkagi, see oli aeg, kus meie noored tõesti uksed avanesid maailma, et informatsioonile juurde pääs rohkem, reisimise võimalused, kodus avatum rääkimine maailma probleemidest, elusündmustest. Aga nüüd see teine koht, see on nüüd küsimus, et näete isegi 2000 on veidi kõrgem, no küll hästi vähekene, et siin erinevust sisuliselt ei ole. Et ühelt poolt kõige lihtsamal viisil ma võiksin öelda, et võib-olla see test ei võimalda enam kõrgemaid tulemusi saada, kuigi siin on võimalik saada kõrgemaid testitulemusi, et võib-olla see ajaline piiratus annab oma piirangud ikkagi, kuid äkki siin on veel midagi muud, aga selleks ei julge ma ka väga suuri üldistusi teha, et selleks oleks vaja suuremat kontingenti ja kordusuurimust. Aga nii ta on. Mulle hästi meeldib Priit Pärna tähestiku raamat, kui te mäletate vanast ajast ja seal on üks hästi tore pilt endähe õppimiseks, et täna lapsed joonistame pildi teemal minu 4-ajalne sõber. Nii et
võimalusi on neljalakse sõbra joonistamiseks. Ja. Ja siin on nüüd siis kokku pandud selle loo mõtlemise testi tulemused ja siis arvamused enda uute ja huvitavate ideede väljapakkumisest. Ja seostus, mõtlemise originaalsus ja mõtlemise paindlikkus, mõlemad seostusid siis nende skaalapallidega arvamuses, kuivõrd ma ise pakun uut ja huvitavat välja. Ja ma tõin siia välja ainult need kõrge ja madala mõtlemise originaalsusega õpilased, nii et ma jagasin kolme rühma testitulemuste alusel kokku kontingendi. Nii et näete, siin on päris tore tulemus, et kõrge mõtlemise originaalsusega õpilastest 64% ehk ligi 2/3 arvab, et ma pakun enda arvates koolis uut ja huvitavat välja. Ja see, need tulbad on võrdsed, et 1/3 nii kõrge kui ka madala loova mõtlemisega õpilastest arvab, et nad pakuvad kaaslaste arvates uut välja ja õpetajate arvates. Ja siin sõprade ringis siis on need tulbad päris kõrged, et niisugused siis tulid nüüd sellise jaotuse alusel seosed. Et ma tulen selle juurde tagasi, et näete, need tulbad on võrdsed ja ka siin on üsna kõrge madala mõtlemise originaalsega õpilased ja siin ka on need madala mõtlemise originaalsega tulbad kõrged. Et mina arvan, et see on päris ka tore tulemus, et ka madala loo mõtlemisega õpilased arvavad, et nad pakuvad välja uut ja huvitavat. Ja poiste ja tüdrukute puhul tulid erinevused. See tähendab seda, et poiste testitulemused ei seostunud arvamusega sellest, et kuivõrd ma pakun koolis ja sõprade ringis uut ja huvitavat välja ja tüdrukutel seostusid. Nii et kõrgema mõtlemise originaalsusega ja mõtlemise paindlikkusega õpilased arvasid, tüdrukud arvasid, et nad pakuvad enda arvates koolis uut ja huvitavat välja ja sõprade ringis uut ja huvitavat välja. Et tüdrukud näete kuidagi tajuvad oma loovuse avaldumist terasemalt. Siin, ja nüüd mul on kõigi nende tulemuste juures rida küsimärke, et esiteks õpetajate arvates ja klassikaaslaste arvates lapsed olid väga tagasihoidlikud oma uudsete huvitavate ideede väljapakkumise suhtes ja siis ma küsin siin, et kas tõesti nii, et õpetajatel ei jätku aega jõudu märgata, anda tagasisidet või lapsed ei taha seda kuulda, mis õpetajad nende loovuse kohta ütlevad, et siin võib mitmeid pooli olla. Siis teine, et kõrge loova mõtlemisega õpilased olid oluliselt kindlamad, et nad pakuvad enda arvates välja koolis uut ja huvitavat, aga klassikaaslaste ja õpetajate suhtes olid nii kõrge kui ka madala loova mõtlemisega õpilased ju võrdsed. Et minult siis niisugune oletus või et näib, et need kõrgema loova mõtlemisega õpilased võivad mõtiskleda nii, et ma arvan, et ma ise pakun välja uut ja huvitavat ja et kaaslased ja õpetajad ei pruugi seda märgata, et tegin ma siia sellise üldistuse. Ja see, mis ma ütlesin, et madala mõtlemise originaalsega ja ka mõtlemise paindlikusega õpilased arvasid samamoodi, et nad pakuvad uut ja huvitavat välja, et miks ka mitte, et minu meelest on see väga, väga hea, et ma ei näe siin sellist kriitilist või kurba kohta. Ja tüdrukute osa. Nii et tüdrukud olid siis oma hinnangutes adekvaatsemad ja seal selgus ka, et
kõrge mõtlemise originaalsega poisid arvasid kõige madalamalt seda, et nad pakuvad sõprade ringis välja uut ja huvitavat. Nii et kõrge mõtlemise originaalsega paindlikusega poisid olid väga kriitilised ja tagasihoidlikud enda loovuse avaldumise suhtes nii koolis kui ka siis sõprade ringis. Võib-olla siin on ka ealine kuidagi erinevus, et tüdrukud on kuidagi selgemad või kuidagi kindlamad oma loovuse avaldumise suhtes. Nii, tänan tähelepanu eest. Selline väike ülevaade teile. Aha.